Jawqpuq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyan guq nae maeqtaq-euq ardawq bae sanqbof arlawq, aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav-euq mqdmr nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav-euq mqdmr nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav-euq mqdmr nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq, dawqtawv bibyov jeq. Kawqnymr aqkar zaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sheuqpaw laqkhaq caer-awq. De, irkanr paw jawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ngae aqjox law maqsiq. Heugar jawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ngae hawmuiq gar nae-aq, aqbur deuq khawf, aqli deuq khawf, lafkhawf taef-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif Miqyaer tiqpov par jaceuq gar. Haleluya! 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 Mae, heugar jawr-eu deuq-anr taef-aer maqngeur, irkanr paw jawr-eu deuq-anr khawf dawqcawq puq ma. Arlawq, iqnan-aq, muiq-eu shawr-eu yawshawr lanqdawq jawrnan Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu arlawq. Heujan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq-euq garkawv arlawq. โยเซฟกับเพื่อนนักโทษสองคน. Ardanqbae sanqbof deuvma 40-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Hae, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า. De teumirnae, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, bawle zale mae, muiqlar sanrlar mae, jeuqle ovle mae laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqkawv lof-aer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Nuima keuv-awr, zaqsiq tsawrganr zmq-awr, ghaq yurdov-awr nae pov ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer yawmuiq jeq yapov mawr mae, bipov mawr ma laer Miqyaer sarjax dzaq-eu jeq khawf pyeuf mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 6 aer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr hawtsov taq ngae, ngar daq maqga ni yadaef taef-a. แล้วข้าพระองค์จะไม่อับอาย เมื่อจดจ่ออยู่ที่พระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ De ngeur mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq-anr hawtsov taq nar, daq maqya ga, daq ga-eu jeq-anr maqya daq. Aqmeq. Ngar aer sher, Miqyaer-euq dawq-anr hawtsov taq-euq mirnae, daq ga-eu jeq-anr maqya daq. De, iqnan Yorsaev-euq daefzir garkawv dzaw ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer nae panmaeq taq-euq, Miqyaer-euq dawq-anr hawtsov taq-euq mirnae, daq ga gar dur khawfni aqyawf daq maqga, maqyaef maqyaef-aer keuvle-euq maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq maqgaq laer aqyawf tiqpawf-iq maqnoeq-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae keuvle-euq mae laer aqyawf siqduq-eu mae arlawq. Haeq dzaw heu-aq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. De Miqyaer nae bi noeqdov-awr bi bofdov taq-euq mirnae, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu tiq nyiq smr, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, nawr aqgeu gar jawr aqjeq mrluf law hawr khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awq. Yorsaev kuv-eu lafkhoer jawr khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-euq mirnae, aqyawf-anr panmaeq-awr aqyawf-anr mawrle-euq jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr ngaeqtaq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq mirnae, aqyawf maqdaef laeq ni, aqyawf maqdaef cawv ni, arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq nya-euq mae. Nawr khawf, aqgeu tiv-anr jawr law hawr khawf, ghaq bawq law hawr khawf, nuima maqsar law hawr khawf, nuima maqmuiq law hawr khawf, aqcawq nae bi byaerdzae-euq law hawr khawf, aqcawq yaeqbawq aer law hawr khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae zifdan ni nyaeftaeq taq nar, Miqyaer nawq-anr bibuq-ir naeqlaf nya mae de. Yaerbof-eu yaerdawq-eu baoq aryaq-anr aqdui dawqpae ya taq-a. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq lawnmr-aq, puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpae taq mae. Tsawrmawq tsawrkhav arlawq, teu maqmuiq laer taef maqngeur-a. Aqdui tsawrmawq-anr khawf yawzeu yabaw mae de. Aerlaw hawr khawf Miqyaer-euq dawq taf-aer maqya dzeur-a. Dzawr sawr-eu jeq khawf yawmuiq mae. Teumirnae aqduimaf sanqbof ya dzaw-a. มหาวิทยาลัย jeq dzaw. Aerkhawf khardzawr kharsawr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu laer maqngeur-a. Yawjeq majeq tsawrhaqzaq armyawf-anr nae lar laer maeq-eu teu, Miqyaer-euq dawq naeq-aer maqtsaq-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu ya tsergeuf-a. Maqngeur nar tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq jav-eu teu yawmuiq mae de. Aqgar jawr nar zanrtaq khoftaq-anr yawzeu yabaw-a. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq dawq taf-aer leur-awr dzaeq-eu zanrtaq khoftaq-anr aqdui Miqyaer-euq dawq-anr yataq huiqdzaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, zaqsiq tsawrganr byan-eu, mqbae mir baebae-eu tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq nae bifnaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsaq mae. Hae, yawdaef daef-eu lafkhoer huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq jav. Tiq, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-euq la? Miqyaer-euq dawq-aq, Miqyaer nae baenaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqdui tsawrhaqzaq aqjeq gharduq yadaef-eu la laer aernar, aqdui aqjeq gharduq yadaef la aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni gharduq, de, nawr yamr-eu yawqjeq navluf teu-aq, nawr aqjeq ghae-eu Miqyaer nae bimr nga laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nawr ghaq ghae arsaq saqler ngae, Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq zani. Hawr nae, yawdaef daef heu shaqzanq-anr yamawr ngae, aqjox-aer janr-eu tsaqlaq. Kawqlanr pav saef ir-eu laf, or taqjanr. Jirbaq dawr-eu baqda mirnae maqbyov-ir nya. Miqyaer-anr pov-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Narhaq-eu huiq-eu narhaq-eu oeq dawq tiqdawq, daefzir arsaq aqgeu gar saq-ir-eu la? Shir nar jir la laq? Shir nar jir la laq? Maqjir-a de. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq shir nar jir-a laer aer-eu mirnae, aqjeq-anr dur nga aernar, tsirkanq-anr miqdzaq keuqdov-awr nae laer baw miq nar jir mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqtawv maqmaeq-a de. Shir nar maqjir-a. Shir-eu teu-aq, li-eu maqbaw ni daef-eu mqmaq maqbyav yarzir arsaq saqler-eu gharduq ardanq bae-eu taef nga siq. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqtaq la laer aqdui dzawgeuf ma arlawq. Haeq dzeurlaf ngaejawr-anr, aqduimaf Yorsaev hawr-eu Portirpaq-euq miqzaq-euq garkawv dzaw ma arlawq. โยเซฟและภรรยาของโปทิฟาร์ Heugar nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq-anr maqir mr nav-aer, haeq heudawq yanoeq taq-a de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 aer-eu tiq nyiq smr, nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Aqjeq laer? Heu-aq Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf-eu jeq dovlar mae. Arlawq, Yorsaev-euq daefzir nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq-a tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq kharjawr-eu gar guiqlanq pyeuf-awr, mr-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นเป็นพรกับคนรอบข้าง และการงานของเขาก็สำเร็จเสมอ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจปรนนิบัติรับใช้ และเป็นคนที่น่าไว้วางใจ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr zaqguq-euq nuikhanr caevdzeur-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นหลีกหนีจากราคะหนุ่มสาว ด้วยความยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anr-awr iqbax taq-eu gar daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจถ่อมและสามารถเผชิญกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr shaqzanq-anr daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยสามารถเผชิญกับความยากลำบากโดยพึ่งพระเจ้า Yorsaev naeq-aer Miqyaer jawr-eu mae. Nawr siqnya ma laq? Nawr Yeqsur-anr hageuf nar, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae. Aer sher. Tiqghaq nar, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf dan, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae laq laer yawduq maqbaw nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq de. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-eu nar, Miqyaer nawq naeq-aer jawr nae, Yorsaev yawshawr shawr-aer yawmuiq muiq-aer yawzif zif-aer daef-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer siqnya nar, Yorsaev lof-aer daefnya mae. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Aqjeq laer? Banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Teumirnae Yorsaev-aq, aqdui-anr daefmaeq daefmawr naeqlaf mae. Aqyawf zaqguq-eu nuikhanr caevdzeur-eu mae. Maqbanq maqcoeni ni aqyawf caevdzeur nya-euq mae. Arlawq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-a laer siqduq-awr nae Miqyaer-anr guv-eu mirnae. Haer heujawr-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq, aqjeq garkawv laer? Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq, โยเซฟกับเพื่อนนักโทษสองคน arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 haeq laer aertaq, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-eu lafsawq zmq-awq. Arsaq saq-ir tsaev taef-aer ya gui nar, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-eu lafsawq zmq-awq. Yawqghaq navluf lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq zataq-euq mae. Tiqjeq taef-aer maqngeur, zataq-euq siq. Teumirnae, yawqha nae zataq-eu lafsawq teu tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawr khawf mrpoeq lafsawq zani, lafsawq zmq-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq mae. Arlawq, teumirnae, Yorsaev-euq daefzir aqyawf yufmav mav-euq dawqtsuif yurdov gar nae dzawgeuf-eu jeq nar haeq heu mae. Arlawq, heu-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr bifnaeq-eu lafsawq nga. Arlawq, de, nawr aqjeq mrnya le, nawr aqjeq janrnya le, nawr mrnya-eu jeq, nawr janrnya-eu jeq teu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, haeq heu nawr khawfni nawq nae za-eu lafsawq teu zmq poeq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar aqcawq guiqlanq za mae de. Teumirnae, garkawv heukawv-anr nae tiqdawq narhaq le nga. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aer sher. Aqjeq laer? Teu dawq bi narhaq mawf-eu ghae-eu ma. Narhaq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Nawr siqnya mawf mya laq? Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la? Miqyaer ngaq-anr zmq nya mae laq? Miqyaer nawq-anr zmq nya mae laq? Nawr Miqyaer nae bi zmq le laer nar, aqjox ghae-eu tsawrhaq ya pyeuf la? Aqjeq mirnae Miqyaer Yorsaev-anr zmq laq? Aqjeq mirnae Yorsaev teu Miqyaer zmq muiq paq-aer ghae-awr nae Yorsaev-anr zmq-eu laq? Nawr khawf Miqyaer nae bi zmq mawf nar, Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf-awr nae Miqyaer nae bi zmq-a. Hae, yawkawr kawr ir ma arlawq. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, arlawq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, sarjax zif-awr kuirlaf geuf nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ปรนนิบัติรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ De, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer, Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, aqjeq laer dzawgeuf ardanq bae jeq tiq nyiq smr, sarjax zif-awr kuirlaf geuf nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. De, kuirlaf geuf nya-eu aqcawq-anr myawqkhaer-eu, aqcawq-anr muiqler ni, aqcawq-anr gardanr tsoeq ni, aqcawq nuikhanr shir ni, aqcawq yaler paq-aer, aqcawq-anr muiqler ni mrnya-eu tsawrhaq nar mr-eu khoer, tiqpov mr-eu gar tiqzir bi noeqtaq-eu laq, khoerlof maqngeur lawr. Daefjeq daefkawv ya pyeuf nga, arlawq, ngar aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef ma laer. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 26 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu ghaq-aq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu ghaq-aq, nawmaf-euq zaqkhav yageuf taef-a. De, aqduimaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu ghaq aqnyir lof-aer yageuf nya jeq. Yawhuiq ghaq geufmawf-eu tsawrhaq yawzaq lof-aer yageuf nya jeq. De teumirnae nawr yawhuiq yawmanr geufmawf nar, yawzaq yawtir geuf nya. Nawr aqyuif aqtsu geufmawf nar, aqcawq-euq kuirlaf geuf nya. Hae Yorsaev, arlawq, aqyawf aqgar jawr khawf sarjax zif-eu kuirlaf geuf-a. Aqcawq-anr geuf naeq-eu, zaqkhav geuf naeq-eu, lafov awr nae nuinanq nuiyu taq-awr nae, sarjax zif-awr nae, aqgar jawrkeuv-ir khawfni muiq-eu kuirlaf zaqkhav geuf gar yagui mawr-a, arlawq. Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 10 aer-eu, yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif taef-a. Yawnyir jeq-anr maqdawr-aer maqtsaq-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf maqdawr-aer maqtsaq-a. De, yawzaq yawnyir jeq-anr, yawtir yawtawv jeq-anr sarjax zif nar, yawhuiq yawma jeq-anr khawf sarjax zif taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Nawr yawzaq jeq-anr sarjax zif ma laq? Tur-eu aryamq tur, yuf-eu aryamq yuf, mr-eu aryamq mr, ya ir-eu aryamq ir, sarjax zif ma laq? Nawr garnyir kuv jov, yapyawr ya, nuirgawq lavtsaq taq-eu, yawzaq yawtir aqgeu jeq maqkaq, nawr sarjax zif nar-eu heughaq yawhuiq yawma jeq, yawmyaq yawhuiq jeq sarjax zif nga laer. Hae Yorsaev, aqgar jawr aqjeq mr khawf aqyawf sarjax zif-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, นายกรัฐมนตรี arlawq sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq keuvler-euq mae. Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 11 aer-eu, nawmaf maqtsaq maqdawr-eu pyurshuir myawqganq zmq ngae, sarjax maqzif nar, aqsurghaq nawmaf-anr aqdir aqmar zif-awr gmq-eu jeq anaeq peuq nmr. Nawr pyur ymq zmq-eu aqjox zmq le. Nawr sarjax zif-awr nae pyur zmq ma laq? Sarjax zif-awr nae nawq-eu pyur nawr zmq nya nar, aqcawq-anr taef-aer sharshar maqcan, aqcawq zmqlof ngae maqzmq lof-aer maqghae nar, aqcawq maqzmq lof ngae khawf zmqlof nya nar, zmq nya nar, dzoeqdzaq mr nya nar, haeq teu mae. Nawr yawmyaq yawhuiq jeq-anr dzoeqdzaq mrnya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu. De teumirnae, nawr yawzaq yawtir yawtawv jeq-anr sarjax maqzif gar yawhuiq jeq-anr keuvle nar sarjax zif ma laer aer-eu teu jancoer paq ghae mae laq? Jancoer paq maqghae-a, jaqmyawf mae. Teumirnae, siqlar aqgeu ghaq-anr jancoer ghoe coer paq hae. Yorsaev-aq, aqyawf-anr dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, sarjax zif-awr kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Arlawq, haeq gui ghae ma. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 40 deuvzaq 1-anr nae, Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Irjirtuv-euq sanqpaq-anr aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq hawr-eu, sanqpaq-anr kaqmur janrnaeq-eu ghaq, yawqha-euq sanqpaq Irjirtuv-euq sanqpaq-anr mrbanq-euq mae. Khoermirnae, Paqlawr aqyawf-euq sanr mr-eu nyiq ghaq, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq hawr-eu, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq-anr nuima paer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf-anr khawf, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr ghaq-euq nymr-anr jav-eu Yorsaev-anr nyaef ur taq-euq kuv aqyawf tiqgar kalanr taq-euq mae. Khoernar, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr nae Yorsaev-anr khaer-awr, aqyawfnyaf-anr bi hawsav-euq mae. Aqyawfnyaf tiqkhaeq bi kaqlanr taq-euq mae. De, Yorsaev hawr-eu kuv-anr urcawq nyiq ghaq aer-eu, aqgeu nyiq ghaq nga laer aernar, haeq heu nyiq ghaq nga. Aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq hawr-eu kaqmur janr-eu aqyuif ghaq. Teu nyiq ghaq aqjeq ghae kuv-anr yajawr nga laer aernar, aqjeq mrbanq-eu laer nawr-aq maqaer taq. Aerkhawf, Irjirtuv sanqpaq-anr mrbanq-eu mae laer aertaq. Arlawq, aqjeq mrbanq-eu jeq-aq, ghawqmya ghaq ghawqmya jeq sharnoeq-a de, tiqghaq navnav noeq nae-aq, aqyawf heu nyiq ghaq lawr, sanqpaq-eu maeqshi jawr nae sanqpaq nuijan zawr anr-eu sanqpaq maeqbawq mr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar aerkhawf, aqyawfnyaf dawqpae jawr-eu mirnae, dzaqdzaq dawrdawr yadzaq haw yamif haw-eu mirnae, nuijan anr coer-eu neqhaq mir lof-aer lawr. Nar, maqsiq, tiqghaq navnav haeq laer sharnoeq nga. Sanqpaq-anr saef-eu laer dzardof dawv nae, arlawq, aerkhawf aqgaf dzaruir dawr mirnae lalaq, dzardof khoer kaqmur anr nga laq laer maqsiq nya-eu mirnae, nyiq ghaq lof kuv-anr dawv nga. Nar, sanqpaq nuima paer-eu mirnae, arlawq, maqsiq maqngeur nar, teunav nar dzardof maqngeur khawf ni-euq, dzaq-awr nae uqma ir-euq maqsiq lawr lawr. Nar, aqgeu hmq-eu baqdanae guq nga laer cawtser haw-awr nae, garkawv maqpov tser duq siq khoerkeuvni, kuv-euq lafkhoer nyaef anr taq nga. Kuv-euq lafkhoer nyaef anr taq gar, kuv-anr haw-eu aqyuif, kuv-anr dzoeq-eu dzoeqsanr ghaq, Yorsaev-anr myawqyar teugar teu, Yorsaev-anr anaeq-awr nae, Yorsaev nae bi haw pir nga. Teumirnae, Yorsaev kuv-anr jawr ngae kuv-eu haw-eu aqyuif ghaq-euq lafov teq le ghaq geuf-awr nae dzoeqdzaq mr nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq, teumirnae, Yorsaev haeq aqgeu gar irkeuv khawf, aqjeq mr khawf, arlawq, yawmuiq paq-aer mr-eu tiq ghaq mae. Aqli geuf nar khawf zawr muiq-eu aqli, Portiqpaq-euq nymr-anr gar mr zaqkhav yageuf nar khawf zawr muiq-eu zaqkhav, haeq kuv-anr ya ur nar khawf zawr muiq-eu kuv-anr tiq ghaq, arlawq. Teumirnae, nawr lawr nae sanqbof dzawzaq geuf-eu, sanqbof dzawzaq zawr muiq-eu sanqbof dzawzaq geufluf ma laq? Yaerbof dzawzaq geuf-eu zawr muiq-eu yaerbof dzawzaq geufluf ma laq? Gar mr zaq pyeuf-eu zawr muiq-eu gar mr zaq pyeufluf ma laq? Haeq Yorsaev-aq, aqgar jawr khawf, aqyawf-anr dzawgeuf par ghae-a. Aqjeq mirnae, tiqjeq smr, sarjax zif-awr kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae, arlawq. Yorsaev-aq, kuirlaf geuf-awr nae, sarjax zif-awr nae kuirlaf geuf aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 40 deuvzaq 4 aer-eu, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr nae Yorsaev-anr khaer-awr, aqyawfnyaf-anr bi hawsav-euq mae. Aqyawfnyaf tiqkhaeq bi ka lanr taq-euq mae. Tiqkhaeq bi ka lanr taq-eu aer-eu khoer-aq, garkawv maqpov duq-eu khoerkuvni lawr. Nar Yorsaev nae bi hawlanr nga. De, nawq-anr khawf ghoe taq coer mae laq? Nawr jan coer ghoe coer paq ghae-eu ma laq? Khaerdar taq-eu navmaqtser nawr mrnya ma laq? Nawr สามารถไปกิโลเมตรที่ 2, arlawq, tiqjeq tiqcuiv mr laer aer gar khoermyav maqtser, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni irnov par haw ghae ma. Yorsaev-euq daefzir khoer mawrlar-eu mae, arlawq. Aerkhawf aqyawf sarjax zif gar nae dzawgeuf-eu jeq, Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 10 aqjox aer-a laer, yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif taef-a. Yawnyir jeq-anr maqdawr-aer maqtsaq-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf maqdawr-aer maqtsaq-a. Arlawq, Yorsaev irkanr jawr ngae, aqda-anr cawba ghaq geuf. Portiqpaq nymr jawr ngae, Portiqpaq-euq kuirlaf zaqkhav yawmuiq-aer geuf-awr haeq, kuv-anr binyaef anr taq-euq khawf, kuv-anr haw-eu aqyuif ghaq-euq lafov yawmuiq paq-aer jawr nae sarjax zif-eu mirnae yawcaeq nga. Kuv-eu nae yadov-ir nar, aqjeq yapyeuf lar-eu taq, mirkhanq khanqlan ni sanqpaq-anr nae teq-eu ghaq, aqyawf yawzaq yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ciqgor naeq-eu mae. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 aer-eu tiq nyiq smr, yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Arlawq, haeq heudawq mae de. Mqmir-euq lafkhoer nae narhaq muiqdzaeq dzaeq-eu dawq, Miqyaer-euq zaq laer aernar, yawqdawq yawqnavmaqtser gaq mawf-eu, Miqyaer-euq maeqshi lekeuv ngae, yawmuiq nga. Sarjax zif-eu ngaq zaqkhav yawmuiq ghaq-awr, nawr yawzaq yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq bi uvlanr ma. Haeq, laqkhaq caer-eu jawrduq-anr urlar-awq laer Sanqpaq Yeqsur hageuf naeqlar gar, nawr yamr-eu jeq-anr sarjax zifluf ma laq? Arlawq, teumirnae, haeq, Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer nar, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, sarjax zif-awr kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ปรนนิบัติรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น De, uqshoe aer-eu lof-aer, Yorsaev aqyawf yamr-eu jeq mr-eu taef maqngeur-a. Aqsurghaq aqjox-aer nuima aqjox-aer noeqluf nga, nuima sharluf nga laq laer, povtser haw de laer maqkhaer taq-euq paq ngar sharnoeq ngae-a. Aerlawkhawf heu-aq, aqyawf yamr mae laer aer-eu taef-aer maqngeur. Yamr mae laer aer-eu navmaqtser maqkhaer taq-eu jeq yawmuiq jeq, aqcawq aqjeq mawf-eu nga, aqjox ghae-eu nga laer aqyawf hawdov nya-eu gar yamawr-eu mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 29 aer-eu, Nawr yawqha-euq gar yawmuiq-aer mrmuiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr mawrluf ma laq? Aqyawf tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq-euq maeqshi maqngeur-eu, sanqpaq-euq maeqshi yayawf taef-a. Arnavni muiq-eu yaerbof maqsiq, arnavni muiq-eu yaerbof maqsiq. Nawr yawmuiq-aer yamr-eu jeq yawmuiq-aer mrnya-eu tsawrhaq-anr mawrluf ma laq? Jawr mae laq? Nawr haw tiq ghaq nav-anr haw mawrluf le laq? Nawr haw mawrluf nar, khoerghaq tsawrmyanr maqdov-eu maeqshi maqngeur, tsawrmyanr dov-eu maeqshi, sanqpaq-eu maeqshi yajawr taef-a laer aertaq. Haeq heudawq binoeq taq mawf mir-a de. Nawr aqgeu jeq mr law hawrkhawf, sanqbof dzaw law khawf, yaerbof dzaw law hawrkhawf, gar aqgeu gar aqsurghaq nae mr law hawrkhawf, yawmuiq-aer mrluf ma laq? Haeq heudeuq tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, nawr yawqha-euq gar yawmuiq-aer mrmuiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr mawrluf ma laq? Aqyawf tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq-euq maeqshi maqngeur-eu, sanqpaq-euq maeqshi yayawf taef-a. Mawrma-iq, Yorsaev lawr, Yorsaev lawr, Yorsaev lawr. Aqyawf yamr-eu jeq nav taef-aer maqngeur-eu, maqya mr-eu garkawv khawf yawmuiq gardanr tsoeq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nar, aqyawf hawdov hawdov-aer, aqyawf hawmawr nae aqyawf guiqlanq pyeuf-eu gar yamawr-eu mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11-anr nae 12 lafkhoer aer-eu, shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr, bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheukhof-awq. Nawr heulof-aer aernar, hawsher, ngamaf garkawv heu-anr maqsiq nya. Nuima-anr savhaw-eu ghaq garkawv heu-anr maqghov shaw nya la laq? Nawq-euq nuima saflar-anr hawpir-eu ghaq garkawv heu-anr maqsiq nya-eu la lor. Aqyawf tsawrhaqzaq nae kharmr-euq lof-aer geurni maqjanr khof naeq-ar laq? Hae iqnan, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, byov-ir-euq saflar deuq, naef saqdaq nae tsanr nae, jeqzaq saefduq-anr yawr mawrner tsanr ghae luf-eu lof-aer, naef saqdaq deuq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq tsanr nae, shiqbuir lanma-anr gheu puf ghae-a. Ngar maqmawr-a, ngar maqsiq nya laer aer le laq? Maqmawr maqngeur-a, maqsiq nya maqngeur-a. Mawr khawf aqjeq janr le, siqnya khawf aqjeq mr le. Miqyaer aqdui-anr narhaq lar-awr nae, aqdui-anr mr-eu gar geurni aqyawf janrnaeq ma laer aertaq de. Teumirnae, lar-awr mirkhanq-anr Kalizaq geuflar-eu mirnae, nymr pyav pyav bi taeq-eu garkawv aqduimaf yagaq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, heugar jawr-eu deuq maqaer, khar ghaenya lof-aer 20 baf, 100 baf, 5000 baf, 10000 baf khawf damq lef dui-awr nae guiqlanq pyeufnaeq nyani, aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae-eu mirnae de. Haeq heu yawmawf ya hawdov nya, yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr, aqcawq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr aqjeq-a laer Miqyaer zmq mae. Dzawgeuf jeq nyiq jeq tiqjeq tiqpov par aer kar-eu tiq nyiq smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 11 aer-eu, yawmuiq jeq mr-awr aqcawq-anr birnaeq pavnaeq-eu jeq-anr taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawr aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae 10 baf, 20 baf armyav taef-aer ya cawba nya-eu khawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr aqcawq-euq yawmawf hawdov luf ma laq? Ngar aernaeq nya. Yawqghaq navluf-eu narkhanr, yawqghaq navluf-eu narkhanr, yawmuiq paq-aer maqhaw nar maqmawr lar. Yawmuiq paq-aer haw nar, tiqjeq paq boftaq, hawsher, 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 haw nar, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer boftaq. Teumirnae, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnaeq, mawrle-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnaeq. Yawmuiq-aer maqhaw nar, maqhaw mawrnya de. Yorsaev-aq, hawmawr hawdov nya. Aqjox hawdov nga laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 40 deuvzaq 5-anr nae, tiqmir keuvlar ngae, kuv-anr binyaef urtaq-euq Irjirtuv-euq sanqpaq-anr aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq hawr-eu kaqmur janrnaeq-eu ghaq nyiq ghaq luf dawqtsuif maqdur ler-eu yufma tiq ghaq tiqjeq-aer mav-euq mae. Uqshawq paw Yorsaev aqyawfnyaf jawr-eu gar oe ngae, aqyawfnyaf ghawqshaq-aer ghaeluf-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, Yorsaev aqyawf naeq-aer aqyawf-euq yawsanr ghaq-euq nymr-anr bi kalanr taq-euq paqlawr-euq sanr mr-eu khoer nyiq ghaq-anr narhaq-eu, Aqjeq mirnae iqnan nawnyaf-euq myavpyawq ghawqshaq-aer ghaeluf-eu le? Aqyawfnyaf Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nganyaf nyiq ghaq luf yufma mav-euq ma. Aerkhawf, heugar jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yufma-euq dawqtsuif maq yurdov naeqlaf nya. Yorsaev aqyawfnyaf-anr aer-eu, Yufma-euq dawqtsuif yurdov-eu-aq, Miqyaer-anr of-eu maqngeur-a lor. Ngaq-anr dzawrnaeq laf-awq. Hae, Yorsaev aqyawf naeq-aer kuv-eu lafkhoer ur-eu urcawq khoer nyiq ghaq, aqgaf ciqha mir-eu ghaq hawr kaqmur janr-eu aqyuif khoer nyiq ghaq, aqcawq khawf mawr nga, aqcawq khawf siqnya nga. Aerkhawf, Yorsaev hawmawr ngae tiqjawr aqjeq-a, ghawqshaq-aer ghaeluf nga le, myavpyawq nyoeq heuni ghae nga. Narkhanr yawmuiq paq-aer haw ngae tiqjawr, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer boftaq nga laer hawmawr nae narhaq-eu mae. Nawnyaf aqjeq mirnae mrnyoeq saef le? Aqjeq mirnae nawnyaf-euq myavpyawq ghawqshaq-aer ghae saef la? Aqyawfnyaf-aer, nganyaf yufma ma-iq, aqyawf khawf ngar khawf ma. Aerkhawf, kuv-eu lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr, haeq khoerghaq yufma dawqtsuif yurdov nya mae jer laer aernaeq khawf maqaer khof naeqlaf nya. Heughaq khawf maqaer khof naeqlaf nya. Yorsaev aqjeq laer-a, Yorsaev Miqyaer-anr dawqpae taq gar hawsher, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr gar hawsher, Miqyaer-anr ghoe gar hawsher. Aqyawf aer-eu, yufma-euq dawqtsuif yurdov-aq, Miqyaer-anr of-eu maqngeur lor. Miqyaer taef-aer zaftaq-eu jeq siqnya-eu mae. Miqyaer taef-aer maeqhu paw nawq-euq daefzir-anr aqjeq keuvle teurle la? Miqyaer taef-aer nawq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf siqnya-eu mae. Miqyaer taef-aer nawr maqsiqnya-eu jeq siqnya jir-eu mae laer, Yorsaev aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu mae. Arlawq, aqyawf nuima taq-eu Miqyaer siqnya mae. Miqyaer siqnya mae, Miqyaer-anr pov-ir-awq, ngaq-anr taqghoe lar laer aer naeq laf? Maqngeur-a-iq. Hae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr ghoe kar-eu ngaq-anr aernaeq laf? Ngar Miqyaer-anr ghoe-awr nae nawnyaf-euq yufma dawqtsuif teu aqjeq laer aermawf-eu nga, Miqyaer aqjeq laer panmaeq mawf-eu nga, mawrle-eu teu aqjeq laer aermawf-eu nga laer aernaeq nya laer, Yorsaev aqyawfnyaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae narhaq naeq-euq mae, aqyawfnyaf-euq yufma dawqtsuif. Teumirnae Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aer gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น Te ngar aernaeq nya. Nawr yawqha ghawqshar shaq ghae nya laer taef taqnoeq. Nawr ghawqshar shaq ghae nya laer taef noeq nar, par shaq dzaeqlar, par noeq shaq dzaeqlar. Nawr siqnya ma laq? Nawq tav-aer shaq dzaeq-eu tsawrhaq jawr-aq. Nawq tav-aer shaq dzaeq-eu tsawrhaq jawr-aq. Heumyav khof khawvlar nga, yaerbof dzawzaq tiq ghaq ngar jawrgar lar. Aqda, ngaq-anr guiqlanq sharnaeq laf, ngaq-euq shaqzanq ngaq-anr taef-aer aqjeq mirnae ngaq-anr taef-aer keuvle gar dur maqsiq laer. Nar ngar aqyawf tav shaq dzaeq-eu tiq ghaq siqnya taq-euq beu, yaerbof dzawzaq yawqghaq yawq. Aqli-or, nawr khoerghaq-anr ngaeqcawq-ir haw de, aqyawf-euq garkawv povtser haw-ir sher. Povtser haw-ir nae uvlar-awr nae jacawq ma-ar lawr aernar, laer-a. Nar ir-awr nae jacawq-ir nga, uvlar nga. Ngeur nga da, khoerghaq mar ngar dzaeq nga navmaqtser par shaq dzaeq nga, ngar aqyawf-anr ghaq par bifnaeq le siq laer bae nga sher. Nawr siqnya ma laq? Nawq tav-aer shaq dzaeq-eu tsawrhaq jawr-a de. Nawq tav-aer shaq dzaeq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq taef pyeufnaeq ngae, guiqlanq khoer nawq-eu jawrgar par ghoflar. Yorsaev aqyawf kuv-euq lafkhoer jawr-awr nae, ngar-aer jeq mr laeq gar ghae jeq-eu janr maqsiq, yufma ma jir maqaer naeqlaf-awq ghaq, ngar yufma ma-euq mirnae shaq saef meuq nga laq, yufma ma nar ya shaq de nawr laer, yufma ma-awq-a, ngar yufma ma nae gar, irkanr bi tser-eu nae gar kuv janr le nga laq laer heulof-aer mae laq Yorsaev? Ma, nawr dawqghof dovle laer nar, dov-eu jeq jav mae. Nawr ya shaq-eu jeq yamawr mae. Nawq-anr ghawqshaq maqgaq laer aer paq ghae jeq, nawr khoerlof shaq nya, nawr khoerlof yadaq laer aer jeq jav mae. Aerkhawf nawr siqnya ma laq? Nawq tav-aer shaq dzaeq-eu, nawq tav-aer daq dzaeq-eu tsawrhaq jawr-a. Nawr aqcawq-euq yawmawf maqhaw dov nar, yawqha-euq yawmawf-anr taef haw haw jawr nar, mirtsaq-anr ngaeq-aer nar ngaeq-aer gaqpanq ghae taef mae. Aerkhawf Yorsaev-aq, khoerlof maqghae-aq, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr nae Miqyaer nae bizmq-euq mae. Arlawq, ardanqbae deuvma 40 deuvzaq 7, Yorsaev aqjeq laer-a, aqjeq mirnae iqnan nawnyaf-euq myavpyawq ghawqshaq-aer ghaeluf-eu la? Aqkaq dawqdaq jav-eu, caer khavbae pi coer khawf dawq-eu khavbae maqpi coer-a jeq. Dawq lawr, ngaeqmawf-eu jeq, maqya ngaeqdov-euq khoer kantuivni jav-eu khoer, ya ngaeqdov-euq nar gardzaq garkawv khoer maqbyov-ir khawf, ya ngaeqdov-euq mirnae dawq ngaeq pyar-euq mirnae arcuiv pyar lar taef-a. Aqmeq. Teumirnae nawr khawf nawq-eu garkawv ngaeqdov naeq-eu, nawq-eu garkawv narhaq naeqlaf-eu tsawrhaq pov-awq. Nawq-eu garkawv narhaq naeqlaf-eu tsawrhaq aqjox pov nmr aernar, nawr khawf aqcawq-eu garkawv ya narhaq naeq nga lawr. Aqmeq. Nawr nawq-eu naqbawr aqcawq-anr bifnaeq nar, aqcawq khawf aqyawf ha-euq naqbawr nawq-anr bifnaeq laf taef-a. Nawr aqcawq-anr narhaq naeq nar, aqcawq khawf nawq-anr narhaq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Hae, Yorsaev aqyawf-eu garkawv-anr narhaq naeq-eu tsawrhaq jawr taef-a laq? Jawr mae-iq. Iqnan keuvni aqyawf-euq garkawv narhaq luf ma aqduimaf. Aqmeq. Aqjeq mirnae-aq, aqyawf aqcawq-eu garkawv narhaq-euq mirnae lawr. Narhaq-eu khoer aqjeq nae narhaq? Teu dawq narhaq-eu naqbawr nae narhaq laf deuq. Aqjeq mirnae iqnan nawr, nawnyaf-euq myavshawq ghawqshaq shaq-aer ghaeluf-eu law laer naqbawr nae narhaq laf? Heu hmq lanr nar, khaqmae nae narhaq-eu nga. Nawq-anr aqjox ghaeluf-eu nya, nawr aqjeq mirnae noeqshaq luf-eu le, nawr aqjeq-anr khanqlanr luf-eu le, nawr aqjeq-anr guvluf-eu le, nawr aqjeq maeqhu paw aqjox laer noeq-eu le laer khaqmae nae narhaq-awr nae, ngeur mae. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfnyaf jav gar aqjeq nae narhaq? Khaqmae nae maqnarhaq nya nga deuq, aqcawq ngaeq gar khaqmae nae aqjox narhaq. Tiqghaq navnav jawr-a de, khaqmae nae narhaq-eu, aqcawq ngaeq gar khaqmae nae narhaq-eu tsawrhaq mawr maf nawq-aq. Aqcawq ngaeq ngae ngaeqtsanq naeq-eu lawr. Aqcawq-anr ngaeqkhoeq naeq-eu, aqcawq bi ngaeqcaeq, yawqha ngaeq ngaeq jawr khoer lawr. Khoer mae, naqbawr nae narhaq caeq, khaqmae nae narhaq nar, Maqtaeq deuvma 9 deuvzaq 36 aer-eu, Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf bo-eu ghaq maqjawr-aer, caevbyav taq-eu yawrlof-aer dur-awr, bo-eu ghaq maqjawr-eu mirnae ghaq baq luf-eu mae. De Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq-euq yawmawf hawdov nya nga. Tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu aqjeq mirnae aqyawfmaf bo-eu ghaq maqjawr nga jer. Aqyawfmaf caevbyov taq-euq nga jer. Aqyawfmaf yawrlof dur nga jer. Aqyawfmaf ghaq baq luf nga jer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae guiqlanq pyeufnya, aqjeq mirnae Miqyaer Yeqsur-anr yawkhav zmq nya nga aernar, Yeqsur tsawrhaqzaq-euq yawmawf hawdov nya mirnae, nawr aqcawq-euq yawmawf hawdov nya ngae, Miqyaer nawq-anr zmq mae de. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 6 aer-eu, khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawshuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr cawr-awq. Nawr pyurshuir maqjav nya laer, nawr maqjav-eu jeq nuinyir maqya nyir-a. Nawr maqjav-eu jeq maqbif nya tiqjeq maqngeur. Nawr aqjeq bif nya le hawr. Nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr jan ma laq? Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr jan nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr zmq-awr nae, noeqtmq-eu jeq bi anr lar-awq. Yeqsur-euq tsawrmyanr caevdzaq lar-awq. Aqyawf-aq Yahweh Yireh mae, laeqhmq lavsav naeqlaf ghaq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Yahweh Rohi mae, yawbo lof-aer bosav naeqlaf ghaq. Aqyawf-aq Yahweh Shalom mae, nuisar bifnaeq laf nya ghaq. Aqyawf-anr ghoe-awq. De khoerjeq ngar aernaeq nya, nawr tiqghaq paq-eu yawmawf hawdov-eu taqguv. Tiqghaq navnav ngar maqcawba nya gar guv nya laer aer-eu mirnae yawmawf maqhawdov-a. Haer, nawr cawba-eu maqngeur lawr. Miqyaer nae bi cawba-awq. Miqyaer-euq dawqmaeq taq-eu jeq yur-awr nae ghaq bif-awq. Aqmeq. Haer, Yorsaev, aqyawf dawqtsuif puirdov teu-aq, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr nae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer nae cawqcawq ghoer taq-euq mirnae, dawqtsuif puir-eu teu Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mirnae, puirnya-eu mirnae, ngaq-anr janaeq laf-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae khoernar, khoer aqnyaf Yorsaev-anr janaeq-eu mae. Nymrpov dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr lafsawq zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Tiqpov siq aqkaq dawq nae, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr lafsawq zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ใช้ของประทานโดยพึ่งพระเจ้า Arlawq, ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่นโดยพึ่งพระเจ้า laer ya aer nga. Ok, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7 lafkhoer haeq laer taq, lafsawq beugar-eu khawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taef mae. Guiqlanq-eu gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer nae lafsawq bifnaeq taq-euq mae. Haeq heugar jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, irkanr paw jawr-eu tsawrhaq deuq khawf de. Haeq nawr, ngar lafsawq tiqjeq maqza laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf baqdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr darcuir yur nae juif naeq laer dur lawq. Uqshoe hawr aer dzeur-euq beu nae, yawqghaq navluf lafsawq tiq ghaq tiqjeq zataq-euq mae laer. Aqmeq. Ngar lafsawq za ma laer sher. Nawr jir Yorsaev lof-aer yufma dawqtsuif maqyurdov nya nga laer yawqjeq yawqza taq-euq mya ma. Aqmeq. Teumirnae nawr lafsawq aqgeu jeq zataq-eu nar, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufni lafsawq zmq-awq. Nawr heulof-aer janr nar, Miqyaer nawq-anr zmq naeqlaf taef-a. Miqyaer nawq-anr zmq taef-a. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 11 pov par gui ma. Yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-eu lafsawq zmq-awq. De, Yorsaev aqyawf yufma-euq dawqtsuif yurdov-eu lafsawq teu zataq, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae aqyawf yufma-euq dawqtsuif yurdov-awr guiqlanq pyeuf mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqyawf-euq lafsawq zmq-eu mae. Nawr ngar aqdui khawf aqdui nae za-eu lafsawq teu de, ngar lafsawq tiqjeq maqza laer taq-aer, yaerbof lafkhoer-aq, yawqghaq navluf-anr lafsawq biftaq-euq mae. Lafsawq teu nar, mrnya-eu jeq laer khawf aer-aq, Miqyaer nae bimr nya-eu jeq laer aermawf nga. Arlawq, Miqyaer nae nawq-anr bimr nya-eu jeq aqjeq la? Nawr can nya ma laq? Can nya nar, can can-aer aqcawq kuirlaf bigeuf-eu, aqlaf bitsof-eu, myavnuiv bimawr, naqbawr bitsof, khaqbae bitsof, yawqjeq navluf nawr mrnya-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr bifnaeq-eu lafsawq mae de. Teumirnae zmqpoeq-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni arlawq. Hae, ardanqbae sanqbof deuvma 48-anr nae gui ghae ma. Yorsaev aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Yufma-euq dawqtsuif yurdov-aq, Miqyaer-anr of-eu maqngeur-a lor. Ngaq-anr dzawrnaeq laf-awq. Khoerngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq, aqyawf-euq yufma Yorsaev-anr dzawrnaeq-eu lafkhoer aer-eu, Hawsher, ngar yufma ma-euq lafkhoer, ngaq-euq maeqshi aqgaf cirni bawduv tiqduv daef-eu mae. Aqgaf cirni nima-anr cirni nizaq smqni tsof-eu mae. Cirni khoerdeuq-anr bawnmq nmqlar-awr, arcuq cuqlar-euq naeq-aer, aryaev yaevlar-euq uqtaf, arpur purle-awr, arsiq awqlar-euq mae. Khoerngae, ngaq-euq aqlaf-euq lafkhoer paqlawr-euq khmqmaq tuvtaeq luf-eu ma. Ngar aqgaf arsiq khoerdeuq pyav-awr, paqlawr-euq khmqmaq-euq lafkhoer dzaruir nyaef anr-awr, paqlawr-euq aqlaf-anr khmqmaq ciqmir naeqler-euq laer maqmawr-eu ma. Teumirnae, Yorsaev nae aernaeq nga, dawqtsuif yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae, ngaq-anr dzawrnaeq laf-awq laer gar aermawf-aq, hae, Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr tanqshar kar-eu, nawq nae yufma ma-euq dawqtsuif teu aqjeq aermawf-eu nya laer. Teumirnae, aqgaf dzaruir janr-eu ghaq, aqgaf dzaruir ciqmir-eu ghaq dzawrnaeq nga. Yorsaev-anr arlawq, ngar yufma ma, arlawq, aqgaf cirni khoer smqni ni lar-awr nae, aqgaf cirni khoer aqjox-aq bawnmq nmq lar, bawnmq nmq lar nar, arcuq aernar laer taef nawq lof-aer lawr, arcuq cuqlar, arcuq cuqlar nar jaeq ghae lar. Aryaev yaev lar, aryaev yaev lar nar, aryaev khoer arpur purlar, arpur purlar nar aqjeq-aq, arsiq siqle-euq mae. Arsiq siqle khoer nar khoer pyav-awr nae, sanqpaq khmqmaq-anr nyaef anr-awr nae, sanqpaq-anr ciqmir naeqler-eu laer maqmawr-eu ma laer aernaeq-euq mae arlawq. Deuvzaq 12-anr nae, khoerngae, Yorsaev aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq nae yufmav mavmawr-euq dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Cirni smqni khoer-aq, arnan smq nan-anr aermawf-eu mae. Smq nan-euq lafkhoer paqlawr nawq-anr pyaeqdov-awr, nawq-euq gar mrjeq-anr parbi mrkhof naeqlaf taef-a. Dzeurlaf ngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq geuf-eu lof-aer, nawr paqlar-euq khmqmaq aqyawf-euq aqlaf-anr parya ciqmir naeq taef-a. Aerkhawf, nawr yawmuiq-aer yawdaef yadaef yajawr ngae, ngaq-anr noeqkeuv-awr ghawqshaq gaqnaeq laf de. Nawr paqlawr-anr ngaq-euq garkawv tiqpov dzawrnaeq-awr, ngaq-anr heu nymr-anr nae sheuqdov naeqlaf de. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq ngaq-anr Heqbyaer tsawrhaq-euq mirkhanq-anr nae aqdir sheuqkhoeq dovlef-euq mae. Ngar heugar jawrluf ngae khawf, duqkhanq-euq lafkhoer bidawv paq-aer mrlaeq taq-euq tiqjeq-iq maqjav. Arlawq, aqgaf ciqmir naeq-eu ghaq Yorsaev-anr janaeq nga. Arlawq, cirni smqni khoer, arsiq siqle-anr nyae nar, Yorsaev nae heugar maqaer taq nga laer-a. Ghawqmya gar Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf kharmr kharshar jeq muiqlar sanrlar luf-eu mae, bawle zale luf-eu mae. Yorsaev Miqyaer-anr ghoe taef-a laq? Miqyaer-anr dawqpae taq taef-a laq? Miqyaer dawqpae taq-eu mirnae, Miqyaer nae dawqtsuif khoer puirnaeq-awr nae aernaeq ngae tiqjawr, aqjeq laer naeq-a, smq nan lafkhoer nawr arhuba sanqpaq-anr aqgaf dzaruir ciqnaeq-eu lof-aer ya ciqnaeq ler taef-a laer. Hae, nawr heulof pyeuflar ngae de, ngaq-anr taqngaer naeqlaf. Ngar khoerba Heqbyaer mirkhanq-anr nae, Kaqnav mirtsaq-anr nae binyaef khoeqlef-awr nae shaqluf le tiqjeq mrbanq taq-eu maqjav. Heugar jawr ngae khawfni tiqjeq mrbanq taq maqjav gar baqkov nae jawrluf le, ngaq-anr taqngaer naeqlaf de, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf. Sanqpaq paqlanr dzawrnaeq-awr nae, ngaq-euq garkawv dzawrnaeq-awr nae ngaq-anr bisheuq dov naeqlaf laer dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr lafsawq zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ใช้ของประทานโดยพึ่งพระเจ้า Arlawq, mirnae janaeq ngae tiqjawr, Ardanqbae deuvma 40 deuvzaq 8 hawr 12 aer-eu, yufma-euq dawqtsuif yurdov ghaq Miqyaer-anr of-eu maqngeur-a lor. Ngeur mae-iq, zaftaq-eu yawqjeq navluf, nawr noeqtmq-eu, nawr guv-eu, nawr noeqshaq-eu aqkar maeqhu paw aqjeq jeq-a. Ngar khaqdzerzaq yajawr mae laq, heu yadanq dzaq-ir mae laq, ngar miqzaq yasheuq mae laq, ngar aqjeq yamr la, ngar aqgar yajawr la. Teu dawqtawvluf siqnya-eu aqsurghaq tsaq, Miqyaer mae. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer mae. Teumirnae Yorsaev aernaeq-awr nae, aqgaf dzaruir ciq sanqpaq-anr ciqha mirnaeq-eu ghaq-anr dzawrnaeq ngae dawqtsuif yurdov naeq-awr nae, arlawq, yawduq pyeuflar mae de laer aernaeq-eu mae. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 aer-eu, aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Yawf-awr ya aernar, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu, aqdui-anr baenaeq laf-eu teu-aq, yawmuiq jeq mrmr-aer daefni gharduq aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu, aqdui-anr baenaeq laf-euq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq deuq yawmuiq jeq mr ma laq? Mr ma. Yawmuiq jeq mr-eu teu aqjeq mirnae mr le? Kakhof-eu jeq zani laq? Maqngeur de. Kakhof-eu jeq zani yawmuiq jeq mr-eu maqngeur. Kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq laf nga laer siqduq lar-euq mirnae, yawmuiq jeq mrmr-aer daef-eu ma. Arlawq, haer lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef jav. Lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef-aer sher. Ardanqbae-eu jeq-aq lafsawq povmawr-awq. Arlawq, nawq-eu lafsawq aqjeq la? Uqshoe aer ma lawr. Lafsawq maqza-euq tiqghaq-iq maqjawr-a laer aernar aqjeq aermawf nya? Yawqghaq navluf lafsawq zajir taq-euq mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae nawq nae zataq-eu teu aqjeq la? Aqjeq nawr mrnya le? Nawr Miqyaer-anr mrnaeq ngae tiqjawr haeq khoer, Miqyaer-euq lafsawq, arlawq, yawshawr saflar-euq lafsawq pyeuflar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq ngae tiqjawr khoer lafsawq pyeuf mae. Teumirnae ardanqbae-eu taef-aq lafsawq povmawr. Nyiq taef tiq taef aqjeq-a, lafsawq zmq dzawq. Arlawq, lafsawq zmq dzawq. Hae, Yorsaev de, irkanr jawr ngae, aqyawf teunav nav-aer maqghov shaw nya-euq jeq nga. Aerkhawf, tiqpawf-iq maqghov shaw nya laer nawr maqngeur dur. Arlawq, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer dawqpae taq-eu ngaeq-aer myaqlar, ngaeq-aer ziflar nar, ngaeq-aer dawqtsuif puirdov nya lar. Hae, siqnya ma laq? Aqyawf-euq dawqtsuif puir-eu heu, aqyawf nae lafsawq zmq-eu heu, zmq-eu tsaq nga laer siqlar-eu nae, heu-aq Miqyaer aqyawf-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf mae de. Aqkar pov sanqpaq paqlawr nae yufmav mav-euq gar, dawqtsuif puir-euq gar, aqduimaf yagui mawr mae. Tiqkawv lof ya dzaw ma. Aerkhawf ni-aq, Yorsaev irkanr jawr ngae nae, yawzaq ngae nae, aqyawf 17 khof khawf ngae nae, aqyawf-euq lafsawq povmawr-aq, arlawq, mawrle jeq za-eu, mawrle jeq teu-aq dawqtsuif heulof jav-eu jeq nga laer haehae nar, aqyawf haegar kuv-eu lafkhoer, aqjeq mirnae yajawr le-eu jeq nga kuv-eu lafkhoer, haer heu nyiq ghaq-anr bimawr laer lawq. Heu nyiq ghaq-anr maqmawr lawnmr-aq, sanqpaq paqlawr jawrgar le-eu garma aqjox le-euq. Teumirnae nawr yashaq-eu yadaq-eu teu-aq, Miqyaer nae nawr kuirtof ciqtsaq nyani laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-a. Maqyaef maryaef-aer maqngeur-a. Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae, Yorsaev lafsawq bi zmq dzaw-eu gharduq, lafsawq dawqdzmq ngaq taef-anr nae smr taef tiq taef jeq-aq, lafsawq zmq duq jawrtsaq. Arlawq, aqyawf yufmav dawqtsuif yurdov nya khawf maqsiq, aqyawf ardov bawqbawq nae bikhaeq ngae, tov-aer maqkhaeq lar lawnmr-aq ghaq-a, irkanr yajawr lawnmr-aq ghaq-a laer noeqler if-eu ngeur dur. Nar irkanr jawr nae, yufmav dawqtsuif puir puir jawr nae, sanqpaq paqlawr jawrgar aqjox lekeuv noeq maqdov-a. Aerlaw hawrkhawf, lafsawq zmq-eu teu maqsiq, Aqyawf nae noeqtsaev-aer nae jawr-eu maqngeur law hawr, Miqyaer nae yurtsaq taq gar, nawr yajawr-eu, nawr yadaefluf-eu aqgeu gar jawr aqjeq mrluf-eu teu-aq, tiqdzerdzaq-anr nar nawr nawq nae noeqtsaev-awr nae, khoerghaq heughaq nae noeqtsaev-awr nae laer nawr noeq taef-a. Aerlaw khawf siqnya ma laq? Tsawrhaqzaq khoer paw heu paw, khoerjeq heujeq laer bawqtov tov nya-eu khawf, bawqtov khoer bipyeuf ler-eu kuirtof ciqtsaq-eu ghaq aqsur ghaq taq Miqyaer mae. Teumirnae nawr jawrluf-eu, nawr mrluf-eu aqgeu tu jawrluf nar, haeq teu Miqyaer nawq-anr lafsawq bi povmawr, lafsawq bi zmq dzaw-awr, lafsawq zmqduq, nawq-eu lafsawq zmq-awq. Nawr aqgeu jeq lafsawq za le laer, lafsawq dawqdzmq oeq taef tiq taef, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Aermawf-aq, zala gar maqnoeq ni, zala gar maqnoeq ni guiqlanq pyeuf-eu. Haeq Yorsaev arsaq aqyawf dawqtsuif yurdov ghaq-eu teu nar, nawr yadov-ir ngae sanqpaq paqlanr aernaeq de laer aer-eu khoer, dov-ir-eu naeq-aer aernaeq ler mae laq heughaq heu-aq? Maqaer naeq ler-aq, ngaer-awr nae nyiq khof byanni garkawv dovlar-awr nae taef-aer hawr-eu noeqdov ler-aq. Teumirnae Yorsaev tsawrhaq-anr maqnoeq tmq-a. Aqjeq mirnae aqyawf guiqlanq zani mr-euq maqngeur nga laer aqgar mawrlar. Aqyawfnyaf ghawqshar shaq-aer jawrgar aqjeq ghae noeqshaq saef le laer aqyawf ghaq nae ardanq bae-aq. Haeq nawr pyur bifnaeq laf nar ngar dawqtsuif puirnaeq nya laer aer maeq laf. Maqngeur-a de. Nawnyaf aqjeq ghae noeqshaq saef nya, nawnyaf-anr ghawqshaq gaq nya janaeq laf sher, Miqyaer-anr ghoe-awr nae dawqtsuif puirkar-eu laer aqyawf guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqyawf ghaq bif-eu mae. Aqyawf garma toeqmaeq naeq-eu mae. Teumirnae aqdui jir de ngar aernaeq nya. Zalar gar maeqhuq taqshar noeq. Ghawqmya ghaq lafsawq zmqduq maqjawr tsaq. Nymq-mr tiqkhaeq larkhaeq heukhof bala heumyav siq zalar gar sharnoeq-awr nae, arlawq ghawqmya ghaq lafsawq zmqduq-anr jawr tsaq lawnmr-a, arnavni guiqlanq pyeufnya law maqsiq. Aerkhawf, haeq iqnan ghaq bifmawf nya. Nawr lafsawq za nar, ardanq bae taef aqjeq laer, povmawr, nyiq taef tiq taef, zmq dzaw, smr taef tiq taef, zmqduq jawr tsaq, oeq taef tiq taef, zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Khoernar aqjeq nga. Yorsaev-eu daefzir-anr nae byacaevni mawrlar mae. Aqyawf yufmav dawqtsuif yurdov-eu lafsawq teuza-euq yawmuiq paq-aer zmq-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq yawkhav bikeuv-euq mae. Teumirnae nawr khawf de, ngar aernaeq nya, nawr aqgeu jeq mrnya nar, aqcawq bi jaceuq ni maqngeur, aqcawq bi noeqpoeq ni maqngeur, aqcawq bi hawmawr ni maqngeur, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq aqjox pyeufnya paq nga laer nawq-eu lafsawq zmq-a. Saqdeuq lafsawq aqjeq-a. Yawtav saqtsaq tav khoer-aq, saqdeuq-eu lafsawq mae. Teumirnae saqdeuq nar, heughaq nae janr nar maqtaf nga, heughaq maqya ler nya laer tov-aer mae laf saqdeuq. Heughaq hawq nyoer, heughaq hawq nyoer-aq, yawqgar yawqjawr navmaqtser bi taf-ir le laer tov nya mae laf. Ma, saqdeuq-aq aqgar jav aqgar jawr keuv-ir khawfni saqtsaq taf-eu. Tsirkhmq-eu lafsawq aqjeq tsaq-a. Yawshaef bya-eu. Ngaq-anr teughaq byae nya, teughaq nae jawr ngae yawshaef maqbya naeq nga. Myavpyawq mrzanr nae jawrnaeq le laer tov ghae mae laf. Tsirkhmq tov ghae mae laf. Ma, tsirkhmq keuqdov nar, aer ma, yawzanr arnav zanr gar khawf yawshaef bi byalar-eu lof-aer, nawq-euq lafsawq zmq ngae tiqjawr teu-aq nawq-eu daefjeq daefkawv nga. Miqyaer nae nawq-anr bae-anr taq-euq Yorsaev-eu daefzir aqgar jawrkeuv-ir khawf, saqdeuq saqtsaq taf-eu saqdeuq lof pyeuf-awr, aqgar jawrkeuv-ir khawf yawshaef bya-eu tsirkhmq lof-aer pyeuf-eu mae. Arlawq teu-aq Yorsaev nae dzawgeuf par ghae jeq nymr pov-aer oeq jeq tiqjeq-ir ma. Yorsaev hawr-eu pafkuf-anr urcawq nyiq ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, oeq jeq tiqjeq-aq, nuima shawrjaev ni yawtsaq yawdawr jeq ngaeqpeuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่กล้าพูดความจริงด้วยใจบริสุทธิ์ De, haeq heu aqduimaf siqnya maeq lawr. Aqgaf dzaruir ciqnaeq-eu khoerghaq beu, smq nan nar yadov-ir-awr, sanqpaq kuirlaf yageuf khof ler-a. Maqsiq bi povtser-eu hawngae tiqjawr, sanqpaq-anr dzardof dawv-eu maqngeur nar, sanqpaq uqma ir narni-euq janr naeq-eu khoerghaq maqngeur nga laer povduq-eu jeq nga lawr. Aerkhawf, nyiq ghaq tiq ghaq kaqmur janr-eu ghaq garkawv yufmav mav-eu garkawv nae dzawgeuf-eu aqjeq dovlar la aernar, Yorsaev-aq nuima shawrjaev ni yawtsaq yawdawr jeq ngaeqpeuq-awr, Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu gar mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 16 laer aertaq, Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq gharduq maqtsaq maqdawr-eu sarkir maqya geuf-a. Aqyawf nae yangaeq-eu khoer maqawq-a. Maqawq-eu jeq yangaeq naeq-a. Aqjeq-a laer irnov haw-ir ma arlawq. Aerkhawf, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 37 lafkhoer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Nawq-euq dawq-aq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoertaf-aer dzaeq-ir-euq nar, yawdoer ghaq-anr nae oe-euq mae. Nawr dawqtsaf dawqdzawr mr-eu, maqtsaf mawf par ghae-eu, maqdzawr mawf par ghae jeq, yatsaf-awr yadzawr-eu jeq jav haw ma laq? Zawr shaq-eu dawqtsaf dawqdzawr lawr. Yajeq maeqjeq, nawqma shir ngaq de, nawq aqnyir lo nae bi tsoeq nga de, nawr heulof-aer mrlaeq nga de laer ya aer-eu, dawq ngaeq-eu maqyaef-eu maqawq-eu zawr shaq-eu jeq mawrle-a de. Haeq heu yangaeq dzaw-a. Miqyaer nae bi zmq le laer nar, dawqmuiq ngaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, dawqdoer khawf yangaeq-a. Dawqdoer aer-eu beu, jaqmyawf myawf-eu maqngeur lawr, maqtsaq-eu jeq ngaeq-eu maqngeur lawr. De, khoerjeq, iqnan-aq, ngaer buf-aq taef-aer ngaeq laer aer-a. Ngaer buf-aq ngaeq-eu, ngaer lawr ngaeq-eu navmaqtser maqmuiq dzaeq gar dur mae. Yawmuiq jeq taef-aer ngaeq-eu-aq, maqmuiq-eu jeq taef-aer ngaeq-eu navmaqtser muiqdzaeq gar dur mae. Aerkhawf, muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la? Ngeur-eu jeq, yawtsaq jeq ngaeq-eu khoer-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. De teumirnae, hae, aqduimaf mirtsaqzaq yawgor taf-aer parya gor dzaeq heu mae. Yawmuiq jeq taef-aer maqngeur, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu, arlawq, jaqmyawf maqmyawf-eu. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 1 hawr-eu deuvma 4 deuvzaq 16 ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr dawqkhav ngaeqnaeq-a. Aqjeq laer ngaeqnaeq-a, Gaqlaqtiv-anr jawr-eu aqdzawq argan deuq-or laer. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 1-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nuijeq-anr lawr, janbanq janlaeq-eu jeq-anr cantae-ir-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv dawqkhav yawkhav-aer ngaeqnaeq-a. Gaqlaqtiv-anr jawr-eu aqdzawq argan deuq-or, nar deuvma 4 deuvzaq 16-anr ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nymq-mr ngar nawmaf-anr yawtsaq yawdawr jeq aernaeq-eu mirnae, nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq pyeufshaw-eu aqlor. De, ghawqmya ghaq dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq-anr maqya ler-a. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-anr geufma laer aer gar dur-a. Khoerlof-aer nar, de, dawrcoeni ngaeq-eu yawtsaq yawdawr ngaeq-eu teu coeqlar-eu bawr, deuqlar-eu bawr, narlar-eu bawr. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr ngaeq-eu baqdanae coeqler deuqler narler-euq khoer-aq, aryamq tsaqlar ngae taqler-awr nae muiqlar taef-a. Aqmeq. Teumirnae haeqgar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, nuima shawrjaev ni yawtsaq yawdawr jeq ngaeqpeuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่พูดกล้าพูดความจริงด้วยใจบริสุทธิ์ arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 40 deuvzaq 16-anr nae, khoerngae, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq yufmav mav-euq dawqtsuif yawmuiq-aer yurdov naeq-eu gar yamawr, aqyawf Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar khawf yufmav heulof-aer mav-euq ma. Ngaq-euq uqduq-euq khoertav kaqmur yawpyur dawv-anr taq-euq kharsav smq sav boeqluf-eu ma. Khoertav tavsaq jav-eu kharsav khoersav-euq lafkhoer, paqlawr dzaq-eu gharduq bajav-euq kaqmur ghawqmya jeq dawv-anr taq-euq mae. Khoerngae, arjir deuq ngaq-euq uqduq-euq khoertav boeqluf-eu kharsav-anr anr-eu kaqmur khoerdeuq tov dzaq le-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aerkhof naeq-eu lafkhoer aer-eu, Nawqnae yufmav mav-euq dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Kharsav khoer smq sav, arnan smq nan-anr aermawf-eu mae. Smq nan-euq lafkhoer, paqlawr nawq-anr nae nawq-euq uqduq tovtsaev-awr, nawq-euq mawrdo arbawr tiq bawr-euq khoertav paf-eu taq taef-a. Khoerngae, arjir deuq oe-awr, nawq-euq shaqjir-anr tovdzaq le taef-a. Nawr lawnmr-aq, aernaeq peuq-eu jeq mir-a laq? Aernaeq peuq paq-anr maqghae-eu beu arlawr, maqawq ha, zawrshaq-eu jeq. Aqyawf nae yufmav mav-euq dawqtsuif-aer ma. Hae maqsiq, arsaq saqlar ngae sanqpaq heughaq nae nga, dzaqduq dawq-anr-euq heughaq nae nga, yamr laeq-eu laer povmawr-eu jeq nga lawr. Teumirnae aqyawf nuima lafkhoer khawf siqnya-eu jeq nga. Aqyawf aqcawq maeqhu janaeq mae laq? Maqjanaeq-a. Aerkhawf aqjeq mirnae janaeq nga. Aqgaf ciqha mir-eu khoerghaq-euq dawqtsuif, yufmav mav-euq dawqtsuif yawmuiq-aer yurdov-aq, ngaq-anr khawf yufmav mav-euq dawqtsuif yawmuiq-aer ngaeqnaeq laf taef-a laer noeqtmq taq nga. Ghawqmya ghaq aqcawq-anr yawmuiq ngaeqnaeq ngae keuv-a, ngaq-anr khawf yawmuiq ngaeqnaeq laf taef-a laer noeq-eu teu yawqjawr navluf-aer tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Yawmuiq nar yawmuiq nga laer aer-awr, maqmuiq nar maqmuiq nga, maqtsaq nar maqtsaq nga laer aer-eu teu-aq, aqduimaf yamr-a. Hae, Yorsaev garma-anr nae nuima shawrjaev ni, khoerghaq-anr khoerlof mae laer aqyawf nae lar maqngeur beu, Miqyaer nae oe-euq beu, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu beu. Nar teumirnae, Yorsaev aer ma, ghawqshaq gaq dur laq? Ghawqshaq gaq taef-a. Aerkhawf ghawqshaq gaq khawf dawrcoeni, iqnan de, ghawqmya ghaq Miqyaer-anr maqjan-eu Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq shir nar, shiqbuir lanma-anr ya ir-a laer maqmaeq peuq-a. Iqbax mr nar, yarkhaq yabi dar laer maqngaeq peuq-a. Coeqler gargov-eu mirnae, bif-awr damq-eu garkawv maqmaeq peuq-a. Coeqler gargov-eu mirnae, aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae yawshawr shawr yadaef-a de laer maqmaeq peuq-a. Aqjeq mirnae, coeqler gargov-eu mirnae, haeq teu nar jaqmyawf pyeuf-ir shaw-eu mae. Maqtsaq gar maqtsaq laer ya aer mae. Yorsaev-aq, yawmuiq-anr yawmuiq, maqmuiq-anr maqmuiq nga laer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur hawr Yorsaev haeq heugar durler mae. Aerkhawf beugar-eu aqjeq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawr iqbaxzaq nga, shiqbuir lanma-anr ya ir nga, nawr maqjan nar laer aer-eu naeq-aer, nawr jan nar, kakhof-eu jeq za taef-a, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqle-euq mae. Aqmeq. Nar aqdui aqsurghaq-anr dur laq? Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr durle de. Aqmeq. Maqmuiq gar maqmuiq nga laer aer dzeur-euq nar, yawmuiq aqjeq jav la? Yeqsur-euq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq lafkhoer-aq noeqtmq khar za mae. Dar teumirnae, haeq ghawqcawv cawv-aer, heughaq aqyawf noeqtmq khar maqpar za, arsaq saqlar ngae keuv, aqyawf nae noeqpov noeqpar-eu jeq maqya mawr-a. Teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf nae yufmav mav-euq lof-aer, Yorsaev nae dawqtsuif yurdov lof-aer pyeuflar mae. Arlawq, tiqghaq navnav aer-a jeq. Arlawq, deuqpaq aqyaer dawqkhawq nymr yawtsaq yawgaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr ngaeq-eu teugar maqya ler nya laer, maqngeur nar jaqmyawf myawf gar ya ler nya laer aermawf-eu lawq maqsiq nga. Arlawq, jaqmyawf myawf-eu jeq geuf ma laer aer-eu jeq, aqduimaf aqdui paeqzaq jaqmyawf myawf-eu jeq maqgeuf, yawtsaq yawdawr geuf le. Aqmeq. Tiqpov anav yawtsaq yawdawr ngeur-eu jeq ngaeq-eu teu coeqlar deuqlar mae. Aerlawr khawfni-aq, coeqlar deuqlar khawfni arsaq saqlar ngae muiqdzaeq-eu jeq dovlar nar, khoergeuf ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 39 deuvzaq 19 aqjeq laer-a laer, smq nan-euq lafkhoer paqlawr nawq-anr nae nawq-euq uqduq tovtsaev-awr, nawq-euq mawrdo arbawr tiq bawr-euq khoertav paf-eu taq taef-a. Khoerngae, arjir deuq oe-awr nawq-euq shaqjir-anr tovdzaq le taef-a. Yorsaev kaqmur janr-eu ghaq, sanqpaq-anr kaqmur ciqnaeq-eu ghaq-anr dawqtsuif yurdov naeq ngae maqawr ya, zawrshaq-eu ghawqshaq maqgaq gar dur-a. Aerkhawf, tiqjeq maqngeur-a laer yawmuiq jeq ngaeqnaeq nae maqbi tov saef ni dzeur-ir taef-a laq? Maqdzeur-ir-a. Khoer shaqzanq par lanqnaeq-eu lof par dur-a. Jaqmyawf myawf naeq nar lawr laer, yawmuiq-aer yabuq-ir taef-a laer yabi tov saef. Jaqmyawf-anr khawf daq, aqyawf-anr keuvle-eu jeq-anr khawf yadaq. Haeq heulof-aer taq nar, aqyawf aryamq jav nga nuima laeqhmq-eu kharcuiv-eu arlawq. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae laer aer sher. Tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Tiqpov siq. ngar aernaeq nya, nawr aqjeq mirnae dawrcoeni maqngaeq peuq la? Aqjeq mirnae yawtsaq yawdawr maqngaeq peuq la? Ngaeqpar ghae jeq aqjeq mirnae maqngaeq peuq la aernar, haeq heu mae, tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq jaqmyawf anr-a de. Lanrju-anr pafler-eu jeq pyeuf-a, lanrju-anr taq pafler. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq aer sher. Gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. De teumirnae, maqngaeq mawf-eu jeq khawf, maqngaeq peuq-eu jeq khawf, mrlaeq gar cawq-or, aqnyir-or, ardov-or, teu maqtsaq, teu maqya mr-a, teu taqmr laer, arlawq gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma nymr pov-aq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq jeq nga aernar, aqcawq ngaer khawf Miqyaer maqngaer-a laer jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อว่า แม้คนจะลืม แต่พระเจ้าไม่ลืม 2 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 16 nae 17 lafkhoer aer-eu, yarkhaq darduq-anr ngaq-euq garkawv ngar yawbae pov ja shaw ler ngae, yawqghaq navluf ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-awr, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, iqbax heu aqyawfmaf-euq khoertav taqtaq, iqbax maqtaq. Ghaqkhaer Pawrluv arlawq binyaef-awr nae nyiq pov tiqpov arlawq, heu nar ghawqmyanr maqghae aqyawf kawqlanr bi tov-euq mae. Arlawq aqyawf-anr byaerdzae naeqlaf jir-a jeq. Aerkhawf aqyawf iqbax maqtaq nar, aerkhawf maeqhu paw par gui ghae ngae-aq, yawqghaq navluf ngaq-anr byaerdzae khawf Sanqpaq Yeqsur ngaq nae jawrnaeq laf-euq mae laer. De Yorsaev aqyawf aqgaf dzaruir janr-eu khoerghaq-anr aernaeq mae lawr. Nawr smq nan nar yadov ir-awr sanqpaq maeqshi jawr ngae ngaq-euq garkawv noeqkeuv naeqlaf laer. Aerkhawf nyiq khof byanni ngaer-aq maqnoeq taq naeq-a. Aerkhawf Yorsaev Miqyaer-anr jan-anr nae Miqyaer lafkhoer zif-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 136 deuvzaq 23 aer-eu, aqdui teq-awr nyir-eu artiv-anr jawr ngae, aqyawf aqdui-anr noeqkeuv naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir zif-eu mae. Jaceuq 105 deuvzaq 42 aer-eu, aqyawf aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq shawr-eu sarjax-anr noeqkeuv-euq mae. De, Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr maqngaer-a, aqyawf-euq tsawrhaq-anr maqngaer-a. Miqyaer noeqkeuv-awr nae Aqbyaqhaq paeqzaq-anr khawf bibuq ir-awr arsaq saqlar ngae-aq, aqgaf ciqha mir ghaq maqnoeqkeuv khawf, Miqyaer noeqkeuv-awr nae bibuq ir-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 40 deuvzaq 20-anr nae gui ghae ma. Khoernar, smq nan byanlar ngae, Paqlawr daefle-euq arnan-anr noeqkeuv yawbui keuvlar-euq mirnae, aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr yawbui bui naeq-euq mae. Khoerngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq hawr-eu kaqmur janr-eu aqyuif ghaq-anr pyaeqdov-awr, aqyawf-euq kuirlaf deuq-euq maeqshi bisheuq laf-euq mae. Khoernar, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq aqyawf Paqlawr-euq aqlaf-anr khmqmaq ciqmir naeqni, aqgaf dzaruir ciqha-eu gar parbi mrkhof-euq mae. Aerkhawf, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq-anr-aq, bi paf gheu saef-euq mae. Yawqjeq navluf Yorsaev nae aqyawfnyaf-anr dawqtsuif yurdov naeq-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq Yorsaev-anr maqpar noeqkeuv-aer aqyawf-anr ngaer-euq mae. Mirnae, Yorsaev nae dawqtsuif yurdov naeq-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqgaf dzaruir ciqha mirnaeq-eu ghaq par ghofkhof lar-awr nae sanqpaq-anr aqgaf dzaruir ciqmir naeq-eu ghaq par geufkhof lar. Aerkhawf, kaqmur janr-eu ghaq bi paf gheu saef-awr nae, arlawq. Aerkhawf, aqjeq-a laer, aqgaf dzaruir ciqmir naeq-eu ghaq Yorsaev-anr noeqkeuv mae laf? Maqnoeqkeuv-aq, ngaer-euq mae laer. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqcawq ngaer khawf Miqyaer maqngaer-a laer jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อว่า แม้คนจะลืม แต่พระเจ้าไม่ลืม Teumirnae nawr yawmuiq jeq janr nar, aqcawq bi noeq taqle laer taqjanr. Janr-anr maqtsanr-a. Khoerlof-aer janr nar aqjeq-anr dur-a. Khmqmaq-anr ircuf shaev-anr nae nawq-eu lafnoer cawqpuf ghae-awr, nawq-eu lafnoer ircuf-anr nae cawqdov ngae khoer, ircuf yawoer lof-aer ghofkhof ir-eu armyanni gaq. Nyiq nan laq? Cawqdov naeq-aer ghofkhof ir maqnga laq? Ngar aernaeq nya, aqcawq nawq-euq yawmuiq bi noeq taqle laer janr-eu janrmanr maqtsanr-a. Janr nar Miqyaer bi noeqtaq le laer janr-a, Miqyaer-aq nuingaer maqbaw-a. Aerkhawf aqcawq-aq ngaershaw-iq-aq, nawr coeqdov-eu nae, nawr gheudov-euq nae, de teumirnae aqcawq bi noeqmuiq-eu laer janrmanr maqtsanr-a. Yorsaev-eu bi noeqtaq mawf-eu mae, aqdui khawf bi noeqtaq mawf mya. Aerkhawf Miqyaer-aq maqngaer-a laer aqyawf jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr zmq nya-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 40 deuvzaq 23 saqsaq-aer gar jeq laer aer-a laer, aqgaf dzaq-eu ciqha-eu aqyuif ghaq Yorsaev-anr maqpar noeqkeuv-aer aqyawf-anr ngaer-euq mae. De, nawr aqcawq nawq-anr ngaer naeqlaf ngae nawq nuima aqjox taq le. Miqyaer-anr janluf ma laq? Miqyaer-anr noeqtmq luf ma laq? Jaceuq deuvma 136 deuvzaq 23 aer-eu, aqdui teq-awr nyir-eu artiv-anr jawr ngae, aqyawf aqdui-anr noeqkeuv naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Aqmeq. Jaceuq deuvma 146 deuvzaq 3 ngaq-anr nae kof-eu keuvni tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, nawr dzoeqda deuq-anr taqghoe, nawr maqcawba nya-eu tsawrhaqzaq-anr khawf taqghoe. Yaqkov-euq Miqyaer nae bi cawba-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Miqyaer-aq, mq khawf, mir khawf, iqmalavshav khawf, heudeuq-euq lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq-anr khawf bae-euq mae. Aqyawf li-eu maqbaw ni yawtsaq yawdawr-anr nyaeftaeq taq-euq mae. Arlawq, aqdui-anr maqngaer naeqlaf de. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiqjeq smr, aqcawq ngaer khawf Miqyaer maqngaer-a laer jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อว่าแม้คนจะลืม แต่พระเจ้าไม่ลืม Teumirnae Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟกับเพื่อนนักโทษสองคน Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer nar, ardanqbae jeq aqjeq-aq, sarjax zif-awr kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ปรนนิบัติรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr lafsawq zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ใช้ของประทานโดยพึ่งพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, nuima shawrjaev ni yawtsaq yawdawr jeq ngaeqpeuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่กล้าพูดความจริงด้วยใจบริสุทธิ์ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, aqcawq ngaer khawf Miqyaer maqngaer-a laer jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อว่าแม้คนจะลืม แต่พระเจ้าจะไม่ลืม Teumirnae heu-aq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer, arlawq, Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq mae. Arlawq, haeqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmawr guiqlanq tiqpov shar kar-eu. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-eu, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan ngaq ha tiqkawv lof-aer Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr urcawq nyiq ghaq garkawv-anr tafler-awr nae yagui-awr yadzawgeuf-eu ma. Nawr maeqlanq Kali naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, heugar iqnan nawq-eu dawq ya narhaq-eu tiqghaq nav shaq-eu aryamq lafkhoer yajawrluf nar, nawr bibuq-ir nya mae. Nawr dawq ngaeqghae naeqlaf sher. Ngaeqnaeq-awq, nawr dawqpae jawr ma. Yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya ma. Nar aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeufni, Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf, ngaq ha Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf, Yorsaev-anr dzawgeuf-awr nae, ngaq ha-euq zir, ngaq ha jox-anr, ngaq ha jawrgar saqca tav-eu saqdeuf pyeufni, yawshaef bya-eu tsirkhmq pyeufni, ngaq ha kharjawr gar yawqha nae za-euq lafsawq zmq-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nyani, daef nyani, arsaq saqlar ngae nawr ngaq ha-anr yawmuiq nga, sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or laer ngaq ha-anr dawqcawq puq lar gar, ngaq ha-anr hageuf naeqlaf gar ngaq ha noeqtmq ma de. Teumirnae iqnan nawq-eu dawq yagaq-awr nae hageuf-eu tsawrhaq-anr nawq-eu guiqlanq bikeuv mae laer jan-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.